Wangokuqala ebendinawo abanye abantu baphosile ngiyabeka okokuqala ke ngifuna ke nithi la ngoma la ngoma ndiyayithanda Jesus ngikankohla ngiyayithanda Basibuyele Nkosini siphakamisu tumayonke Basibuyele Nkosini thina sibuyele Kuhle kakhulu baba wethu ubaba umongameli nobaba umfundisi uBhizi yakaBhizi molo mfana abulisa utata bonke omama mama wethu mama umongamelikazi omama bonke ngiyababulisa egameni likaJesu kuhle kakhulu abantu abatsha iSunday School ngiyabingelela ngegama likabani ngiyabingelela egameni likabani ngiyabingelela wabathwala indini ke baba bangangazi bangaphumi bathi apa ngoba ushumayela kathina ushumayela washumayela kwasimazi kuba xa beshumayela kuba uphuma indoda abathe incina molweni makholo umthande sikhoma uzulu umgwebu umhlatshana ngicela mamgcina uJob uChamela haleluya amen nenkosikazi inamabele inkosikazi yami inamabele inkosikazi yami inamabele kanti amakhosikazi baninzi amanye akanamabele Funa ngikazi bale yami namabele nkosikazi ngoyeni bazalwane uhlati izala uMampondomise uJona haleluya haleluya amen haleluya thanda sana ngithanda kakhulu ngiyamthanda cela mfazi hey njengoba abantu ngibukela inhliziyo yami noma ngiyathanda uThixo thatha mina kuqala ngoba siyakwazi ukubhatyaza siyakwazi ukuthi nothanda nomuntu wrong Uthixo makathathe mina kuqala ashiye unkosikazi egcina abantwana bami kakuhle
Molweni bazalwane bam. Haleluya. Amen. Andizothini ke ndimane ndisithi ndisindisiwe ndiwalahlile amanyala yonke into. Molweni bazalwane. Ngenxa kaYesu wandinceda kakhulu bazalwane, ndonakele kakhulu, akekho umntu wayinakele njengam. Noko nina ndiyaniva nako nifakazayo apha azange ndonakale njengam. Mna ndonakele kakhulu bazalwane. Haleluya. Ndonakele kakhulu kangangoba ngohlobo endandonakele ngalo ndandingazazi uba ndingangulo mntu ndinguye namhlanje. Ayikho into endibulala kakhulu bazalwane bam wonakale ukuthi ungafunwa ngabantu. Molweni bazalwane. Kodwa uThixo wandenzela inceba enkulu namhlanje bazalwane ndincedakele ngenxa yegazi likaYesu. Molweni bazalwane. Ndandingumtshayi wentsangu. Ngela xesha intsangu ke andithethi lena lijaja elayo ncanga. Khona la ntsangu othi xa uyityayo inqanqazi uthi kuyayityala lo mhlobo. Ndathi tshaya ke thina ngola hlobo kwakuthiwa kusatshaywa iqale phaa ilenywa gcwele amathe kuthi uke yaphuma ecaleni usengozini kofuneka uphinde ubophentsha. Molweni bazalwane. Yena uThixo wethu ngithela apha entsukwini ngabanje ivangeli ndihamba nenkazana yam uZozo. Funeka uyishumayela ivangeli kanti awuyiphile endlini. Inkonzo yethu waphatha sixesha iqala endlini. Ngeke uyishumayela ivangeli umama engonwaba ngendlu. Molweni bazalwane. Haleluya. Inkonzo yethu siyiva kamnandi xa uyishumayela uyiqala endlini. Amen. Yile nto ke ndithi ndiyonwaba kakhulu xa unkosikazi njani ekhona. Ingayithethi into kanti andiyiphile endlini. Molweni bazalwane. Haleluya. Ndihambile ke bazalwane bethu njengomvumongameli. Ininzi indawo endizihambile kakhulu. Amasekretary ndiwahambileyo ayi-11 ndihamba kuyo. Endibhethe ndiwabala ndingawabala ke nangoku ndiwacacise phambi kwenu. uThixo encede. Ndifike kwisikhotholo ngoba khona abantu kuthiwa zisikhotholo ezisindisiweyo. Ubona sisikhotholo andizuvuta novuta lethi molweni makholo khona isikhotholo lento isikhotholo kodwa sisindisiwe kodwa sisikhotholo. Wayekhona umnye umama wathi ndangena kapevangeli ndangena ndikwisande school. Uyabona nje ngoyini umntu osande school kakhulu. Molweni bazalwane. Walo mama ndisenaida bawumongameli. Ndiyonqena ubiza ifani yakhe hleze ukhona umntu ozalane naye. Molweni makholo. Apha yabona bawuthandile ngohlobo shumele ngalo shumele. Kodwa mna ndangena ngeSunday school. Wangena ke kwiSunday school ayongxamileyo futhi into ebalulekileyo leyo. Wandixaka lo mama ngenini ndishumela. Akhupha ichepisi. Uhlala emsamo. Ayikhupha imenela kabhada likhulu. Ele kushaya ikhuphe la lithi. Ndafunda ukuthi okay. Hayi, wangena ngeSunday school. Isangangenwe. Molweni bazalwane. Ngoba into abaleke ukungena. Xa ungenwe. Ungenelweyo. Haleluya. Umfundisi athetha ngayo. Awabini umngenelweyo. Umbona ukonwaba kwakhe. Noba kusebanjeni. Molweni bazalwane.
anwabe kunikelwa, anwabe kusenziwa yonke into, umbono lokho ungenwe. Haleluya. Ngoba uthi kunendlela yakhe. Amen. Sonke ngalomazwi lebazalwane ngifuna ngithethe ngezwi ukwakhiwa komzimba kunjengendlu. Umuntu yakhiwa, umuntu yathini? Yakhiwa. Yabantu abathi bangathi yabulawa kanti ubekwe endaweni. Molweni bazalwane. Haleluya. Xa usakhiwa iba ngathi uyabulawa kanti yathini? Uyakhiwa. Manje siyeni kuzile Nkosi bazala singalibasanga ixesha ngoba simkile isikhathi. Amen. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Lakini moyo ingeni utitime lakini moyo chapter 3 verse 16. Anasi na ukuba ni tempile kaThixo. Anasi na ukuba umoya kaThixo uminga phakathi kwenu. Uthanda ke mama bani? Mama uthi advance awuthanda. Yebo. Bazalwane bethu, uyabona yona ngibetha kakhulu uThixo wethu simkhonza ngomzimba. Molweni bazalwane. Haleluya. Eyona number 1 kukumkhonza uThixo ngomzimba. Kanti bazalwane, ngoba umzimba lo uyitempile kaThixo. Molweni bazalwane. Umzimba lo wakho uyitempile kabani? kaThixo. Uma uyawonakalisa umzimba, wonakalisa itempile kaThixo. Molweni bazalwane. Haleluya. Kwabonakala umzimba, uyonakala umuntu lo. Haleluya. Uyesu kaThixo. Molweni bazalwane. Haleluya. Kwabonakala umzimba. Haleluya. Konakala ibhodi kaNkulunkulu. Apho kuhlala khona indoda kaThixo. Ngoba indoda kaThixo zihlala ngaphakathi emzimbeni. Molweni bazalwane. Haleluya. Amen. Ikhona enye indawo endakena kuyo. Endakena omnye ubaba esithi umzimba into engenamsebenzi. Into efuna uThixo ngubani? Ngumoya. Ndazazi ngomntana. Sukela kwami ngaphinde ithemba. Molweni bazalwane. uThixo simkhonza kantoni? Ngomzimba. Kanjani bazalwane? Umzimba lo wakho. Unokuthini umzimba? Umzimba unokantoni bazalwane? Shaba konakala umzimba. Konakale white parasites. Haleluya. Indlu kaThixo. Ngoba umzimba lo ngokaNkulunkulu. NgokaNkulunkulu bazalwane. Jonga lento umuntu yonakala. Jonga lento uzuqoba wonakala.
umntana kayiqala ujola kayiqala ujola umbona ngamabele awe athi namabele wabela nito ketengana utheni mangapha phethu umntana ka umbone kala ngokuthini ngokujola amabele la ayawa ayathi bazaba awuyizwa ngoba kube kwibengeni leyemzimbeni ibingamela yangena yonakalisa umzimba lo wawiki Mulema khona. Hallelujah. Mamele tota. Ikelwa. Kayikelele dolweni. Uyifa ngomkhamo. Umkhamo wethiswa. Uyabila kayiphaba. Kodwa xa bengene dolweni uphela umbili. Mulema khona. Mulai makoro kakona kero mzimba kona kere jus kakuruku. Hallelujah. Amen. Yona kele itembile kabani. Yani wajana bakakholwa mama lebenza lebatha njengoba bayajani kodwa abantu bakakholwa uyongezile lobe kade thola nayigidi ajasoze umthathe ndifuna uthatha umntana usitshwe ngoba uyamanda wonake uyamanda umgqibile umfana wathi yaphela. Mamela ngeke bafisi athi ayi ngiyabiyeka lo yokhangela bakwela bantu kaDadu kwini bakhona abantu abasindiswe pha abazikhululeyo abangayonakalisanga itempile. Kuna mngango anasi na ukuba nitambile kathini nasi na ukuba wathika uminga phakathi umoya kathi kumenga phakathi yeye bazabuye mamelani sukuvuma kudlalwe ngawe sukuvuma kudlalwe kokukuduma kukonakala kukabani kukho abantwana abalala emangcwabeni bonakalisa umzimba. Ithubele nje mkhonto uthipha umntana awe ngomzuzu wokugqibela ayonikela ngomzimba wakhe umzimba wakhe kudlalwe ngawo. Molweni bazabami. Haleluya. Uthi mawudlala ngawo umzimba xa ufumanise bazabami umzimba lo udale kuzifo zingene ngaphakathi ngoba lo muntu uyonakalisile itempile. Akazi nokuchoba impundu zibulala into yakho akhomba uchoba impundu babaphele into enganguwe ephelisileyo uvumele usathana ungene emzimbeni wonakalisa into yangaphakathi. Akakubokwa impundu zakhe vele bachoba ngaphela intenayo ndaweni yoba uzibulale yena ngokwakhe wangena ezintweni zangena izinto zabulala umphakathi zabulala umphandle.
Efamily white kan shumela phumana athi aphuma kwefamily yakho aphuma ne-20 yamfika yahamba into kangoba isawubona umzimba semnandi okay umuntu akabona kusemnandi akhayithi umntana abantu mntwana kuye aphume ngomnyango aye phandle molweni bathabam ngoba wenyanya indlela emshunyela ngayo akaya kuthi ukhokha yena molweni bathabam aphume ifanele ke into isavuka iphume kwalile laphela kwendawo akuthiwa kuthemotephayi mayifike motephayi konakala umzimba konakala yonke into yasemuka kuthwala intenge yaluka kuthwala bethatha inkoka awulumama bukeza bakho nokungaphumi uhambe kodwa ususophambili uthi inkosi ngoba bezisipotile siyazonakele nje kule ngabathane nesikoki molweni bazalwane umntwana emoto uyalimamela izwi akhuluka ezwini molweni bazalwane umntwana emoto lawo wabona lamathotho sikuke kulo sibekani amkhangela ukubona bathanda amathoni ngani bathanda ushebisa ayithanda indoda mzalwane ayithanda indoda mzalwane akonwabe ngalivani futhi izwi lendoda ubona akonwabe ufuna nje ufuna ukonakalisa lo umzimba molweni bazalwane intenge muntu iphilisile kuyesu wasanazaretha kuye ongomuntu
Nenze izinto ezintsha. Kena umhlaba. Ambuhlaba. Kena umhlaba. Kena umhlaba. Ngoba nalento kufanele siyenzelele. Uthatha umntana ulikholo. Uthi makokuhlaba inalithi. Ubuzo uthela ngoThixo phambi kwethu. Molweni mathelwane. Uyibulele impilo yomntana. Ngoba uyibulele impilo yomntana. Uyamqalela bamakaye emadodeni. Uvunyelwa nguwe. Uvunyelwa nguwe. Umthuma amadodeni. Uthi yekele kumkhuthazela umntana. Yekele ikhosfala. Okamne uyasuthi uthalaze. Umenze isiphepho umntana. Abulaleke umntana. Ebulawa nguwe kholo. Ubuye uthi baxolele ngoba bayazi into oyenzayo. Kanti awuphila ngubulela umntana. Umntana ugcwele zinalithi ngenxa yakho. Nasi nakuba ithembile kaThixo. Nasi nakuba umoya kaThixo umile phakathi kwenu. Ukuba umuntu uyayonakalisa itempile kaThixo. uThixo wabonakalisa. Ubuyeyonakalisa itempile kaThixo. uThixo wabonakalisa wena. Wabonakalisa. Namhlanje nabantu kukho abantu abakhela nabantwana. Abantwana abantwana bayiphilisi batyatoni. Kanti ubulewe nguwe lo mntana. Khawubele nyani kuThixo. Ubonile into azenzayo. Kanti umntana ufuna ukumxelela inyani. Apho uzawuncedakala khona kuYesu. Akakhona kunyathela wakho. Unyathela wakho. Nyathela umntana. Ethi ukujonga kuba wena ungayilahli oyaphe. Kuba noma uyakanona. Uyilahli oyaphe kafile. Siphila ngayo kaloku. Babibhila le nto mtholane. Uthi umntana akhe ngakhona. Uyamazi akaphangeli. Uyamazi akethi ukungena unefomi zemali enkulu. Modern matter awumbuzi mawayi. Sivela apha izinto. Ngoba nje balokhangeli. Uthi thatha apha izinto. Molweni makho. Amen. Yebo. Ufake ufrijini mama. Igrosari, intena mntana. Ibeke kwemoto ngaphandle mntana. Othula mntana. Mama, fake ufrijini mama. Fake ufrijini. Ndingxamile phinda sihle kakhulu. Fake ufrijini mama. Uyamonakalisa. Uyamonakalisa. Uzokhala ngawe lo mntana. Ngoba mathabani ayolile mathuleni. Elile pheko goba lakho. Athi nje kungenxa kamama. Church uhlale. Uma ungahlangana engeni njani namhlanje. Ngoba ikhaya lakho. Lokuhlale. Sizozibona nakubuhle bakho. Ngokubuhle bakho benigele ukubona. Uma ungahlandwana. Mola mathabani. Ikhathi kayethu lilo elimethu. Wona. Ithembile le into nepha. Nokulele hotel. Uyayiphathaza mama.
uyiphatha uyonaka bisikeni yonakazwa nguwe noma ungavela izinto molweni bazalwane sekuvela ukufa namhlanje bazafika bayingxaki uthi umuntu obethethe wathi sisengxakini uthi lo dokotela uyamamela dokotela ukona dokotela kuma wayelesini uthela ibintu bezokansi uthela ndethanda uthela uthi uthela imamele bese phela wathi uthela yes sisengxakini i-AIDS inyuke ngamandla lento bange binyuke kakhulu akusebenzi na-compromise akhobe ngingethando molweni bazalwane umuntu uyawungethwa yinto wongena kuyibizwa yephi lento kuyesu haleluya mamela ungena umuntu egula egula ngiyathetha ngositha nkosikazi wakho usitha nkosikazi wakho wamosha indoda yakhe kanti indoda ithaya nofazi abemakhaleni ayithola isuka wakabethola umfana uthola mzalwane umbona akayibona into wamshiya umfana okwethi wabuya kanti uzomkhalela ngeberoko xa imkhalela ngeberoko agula xa egula damnika ithemba dawuqala khona baba ubungayibuze nkosikazi umhleni naye phansi dawe zoqala phansi naye ilukhona nkosikazi bamthatha molweni bazalwane seyiyolela isithi zowahamba dakukhona uyesu dakukhona uyesu ngekabulala iyolela isithi abantwana babazabashiya abantwana nabashiya yathi ujonga apha ukwazi ukufa abantwana bakho bathathisa wenze yonke into molweni bazalwane ngoba uthixo ngahamba ngohlobo labantu nangoku bathathisile abantwana bakhe usaphila nangoku ngenxa yegama igama linamandla haleluya yes ngakangela kwakhe ulimali kasefakazi ufakazi alile molweni bazalwane le nto bange bafakazi akafakazi sipayiboni uwabonile amandla kathini uthixo mthanda ukugula intoni uyaphila wena kawugade umzimba wakho ugade ntoni wena ke ndagula yeyanguka ewe yabona limuhameli yamlalele nomuntu yagula into lengabe igula yaqala kale mfazi molweni bazalwane ndagula kwanzima mongameli uthixo akuzile uthixo ngimdala kakhulu kodwa ibusiso uthixo akubusisa uthixo wena ufakwanga nje kulide uthixo uyibonile inhliziyo yakho ifanele kulide akhona abantu abanetshebe ezinde bona nix ayolida inkunkunga yonke molweni bazalwane uthixo ukonyula udelelwa ngabantu ngenxa yakho yakwenze athi lo uyabayilida ndathanda nasanti ngoba noxelo umama wami washo fonelatyana ezolo ndathanda lokho kathixo yaphila sekuthiwa mna ilento igcwalise umzimba yebazala naye boyini thixo kwathiwa yonke lento igcwalise umzimba wonke sekumele bani mna ngoku ndiyolinda ndithi ndiyolinda nosanda udlala abagqirha ndiyolinda ngoba funeka ndishumayele
Ndiye kulo ulapha uthi wayijonga kwiscan wathi yabo unjani uphatha yabuya inkosi amamehebo wathi kodwa yini uzawushayela indoda Thixo amazulu nabantwana bami ndababona bekho right. Haleluya. Wasayi ngoba ndazilahlela ibhodi yami kuThixo wayikho uThixo wayikhupha ngaphandle kanti kanti yayo ndiyosazo athithina le nto besibona ayikho ndibuyela badala ndiphila kakuhle yajonga kwaziko kwamaziko banamandla kwezabo indoda enamandla uyesu wasemandla bethe. Quando não for, eu fui te tocar cada. Não foi. Verse 17. Eu vou colocar de só na praia. Amena. Mina andina ngaki mamela mazona. Mamela mazona. Andina ngaki. Yesuka manye bade ngoma athi. First day. Into ngangibikile. Yashibulala. Into ngangibikile yasithi. Ayina isebenzo. Inomsebenzi into yaphakathi. Into ndikatempilika. Lungisa into yasenjini. Sikuwe into ngoba lokho ngangibikile. Lokho ngangibikile kwethe. Ubuli uloko. Lokho ayimnandi. Ayimnandi lokho. Sothi kumnandi lokho. July 15th. Adinangaki yawacelela amazulu. Ngathi wami umfazi. Uzongela ngokufune kani. Kodwa into engamake awuhloli uThixo. Amazi uThixo. Molenga sama ngoba nokungaziwa kanjani. Ngoba ukumbeka lokho. Uzothwaleka lokho. Uzela ngolosho. Ila ilimosha ngema. Kwa majibane kaza. Ise salu. Bawa mfati ndefune nwele za kibenge. Kama matangele kwa salu njajizi. Kubanda kuya nkapela mdoni kaikoni kandika. Ya chonga kandika. Chonga. Hallelujah. Adigege saluni. Digege. Abu tamadwani. Ufunu tina tatu. Ili tachomi defani ukoska.
ke. Atukoka big. Na. Molali matawani. Kujo now. Yabizi. Yabile. Yiti na ule ushakabiswe. Yabizi. Molali matawani. Koma lekifuna. Lejo kwa kadwa. Agatwali kwetu. Kinezindo. Blue wife, and then your man blue wife. What blue wife is a technique, extra moon, is a technique. Wamutu wife out. What's the technique that they do? Then Mamela, Choraka, Bakakukos Cabinet. What you call him to see? Who's all you need? Come on, Tawan. Gentleman in a Bonamanaman. Peter Costa. Roland Matama. Long fat who work for Ganam. The man and mentality. Verse 17. Uchika wewe nagalisa itempi. Uchika wewe nagalisa no. Uyawo nagalisa no. Bajabi nagatiko indwe. Amela itempi nagatiko ndodolani. Ubaona ngatitebile uzo nagalisa wena. Abamenta unukita abambe isifundiswa ngoba sithanda amadoda bayifundiswa asibambe lo muntu nentango unukita akubhada sakhe utata ayasikhipha no le ndlela ukhubanga kuba ndiyajoka mna ndaqeka umntu ejoka uthoke bakwethu ndahamba ndadibana nomntu umfana mhle ufanelekile bolema zabani ndiyofunda ndanto bandifunda nje wandithembisa ngemali molweni zabani uthi ke ngoku ekuthembiseni kwakhe ngemali wabona into ebhekele makandithathe ndiye naye endaweni ethile engathengisa molweni zabani xa isiya lo mntana kanti uyozilandela unongangela molweni zabani uthi wabona kukho into eyangu zesiswini okokoko iyangu zesiswini le nto wahamba wabheka kwabantu bathe kwenzeka into ethile nento ethile kanti ushiyeka nedimoni idimoni lifakwe kuye molweni zabani ngoba khaya zikhathe yena ibalulekile into zikhatha akulawantu mamelani inabantwana bazalwane bazele abami abantwana bazele anabafika bami bazele abami abakhona bazele molweni zabami omnye uphatha ndibulalisa eThekwini ngishumele eThekwini ngishumele ivangeli ephila haleluya ndathi ngishumele mntanami kugcwele ukuthi eThekwini umntana wangithizwa yinsizwa yakwaZulu molweni zabami haleluya amen takomba lento iyalimaza lento molweni zabami yabizwa kumama kuthiwa umama umkhize wathi umama umkhize dada lento ishumela ukuthi mihlale mihle usithi umuntu wonke
esingweni siyalingwa ngabantwana kodwa akumela kabu ngabacelela abantwana inyani bayeka abantwana sebonakele anikuyesu bathanuka bathanuka azwana achonga kuma bantu owababe bachonga baku ngezona ku Morena sana. Wati kuba kugcwele ngabathabana. Ta open. Ta kema. Lomdala bathabana. Simthumela kulesi isikole pa epa emntweni bathabana. Hayi Kevin. DUT. You know? DUT. Yes. UK is ahead. Wayakhona impela ufunda khona. Wahlala khona kanti ehleli pha ubi oh. Kevin agama nini. Morena sana. Kumane ikhaya manje ngobantwana besibaqheva bamongameli angafika umntana aninane zesizana na kade kathana zesizana wonake Kijana bachoka baphansi kubayeyo anana olisaka ku kanti phuma dote ekulibale mntabana ilento kufuneka aqoqwe mulema sabana wenza kunkosikazi wenza ku wathi tata yakholisa makamsisa ayekana nakiklasi kodwa bengingakholwa bengangiyasekhaya mulema sabana ngoku ndiyathoba tata ungasibulali lo mama ngingene kulethu ngizopholisa kuwe yaqoba xa sexoxela umhlobo andidluli uzolungiswa bani ayonto mamelani hlala umbili ingqondo sukuzibilisa ingqondo mnika umntana inyani aphume enyanini moneni masabam yena uzolungiswa kuphinde luzokhifu uyabona kumntana baba naye sikelele kwandibona ayonto kutheka nani ke ngasikela nyamati muhle kakhulu abantu abanimama kuhle anana sesho njalo ihlale phansi ihleke ngoba le nhlekisa alisenza uba andithandi benza into endithanda makathuluka ingena lento aphalaze azilukudla abhaliswe ngamatha kamongcwele umoya wematangena kuye oluthipilo lumuntu abantwana bethu sifuna basindiswe noma bazintoni bazana babazintoni sinele silimbe sisendleleni kodwa wena yenza rayithi phambi kwabantwana ba ewe ungathi intambo uyahlaba ekhaya umntwana uzofuna nona umntwana uthatha ungathi intambo uyendile tawe ubuya ngokusasa ekuseni uzofuna nona umntwana uphendula notata wakhe phambi kwakhe ukhona ulwe notata wakhe phambi kwabantwana nixabane ajonge umntana athi liphi ukhona Kona abantu bakubeka kwinto. Akuwile. Asuwile. Bebe kama na banotata. Watu kwa mtengeni kwabe. Wale. Ndawani. Kwa mikosi ndawani. Iya mnula merumieni. Yayaza nithi amen. Tisipata kama mashakeni. Sisaya kule sine za subaka. Tutendana notata. Mwema sama. Mzara wote utini nombe. Kwa ukatalela nito yake. Au ni kukuja. Una
echafeni amfele imali ncane ngoba inkosikazi uzakani kwale mayithe into kuwe noma isenkonzweni fikilekana nawe nimele niphule endlini nibudgeting kuba ningabantu abanemali omnye ufake imali yakhe party omnye ufake imali eparty hayi utaka fike kade embeko bami kaniphathisele yekile ukangele kuleyo mama khona yekile yekile kodwa yekile Jesus. Uthele umsebenzi wakho ubifika ixesha lipeyi utshintshe ebusweni impilo emdalweni engathi ugalela iomo yindlela esifundisana ngayo unkosi wami ngiyakwazi ukwenza into ethi ngiyakwazi uku-ayina ngiyakwazi ukugolobha ikhulule igalele ingagaleli isasa igalele lathi inuka kamanzi ngithi emanzini kwenziwa kunuka emanzini ibuka nesiyalo nawugqiba lingene likorobhe molelo jabana haleluya ngoba kaloku lo mntu akalokhoboka lo mntu ungumsizi wami ndimele ndimnedile ekwabelekhona ngiyathiwa ezothetha phambi kwakhe khona bayandazi kwendawo zonke nyanga kuzo watsho omnye umama wathi ndiyakoyika abawuthwantini endlela ofundisa ngayo ndendele ingxaki ndiqonda noba uzenzini wam ayiwathi zothini ngiyasiza ngiyadibata ichini pesi mtana ikaleli bana sweli ichi sweli ala ngayo ka sweli ichi bena brown Oi, que mundo meu! Cadê o teu cara, né? Ai, quando Diamo un bellissimo padre. Quando vai a tela, un due tela. Un fulani bata, le cure guido suoche. Vai. Dai lo so di cosa. Dai lo so di questo, quello che so. Vedi mama finata lo so, dai lo so. Kukwixesha lokufuna uvukile uthanda. Awukwazi uthanda ngoshoda. Umema ngomnye kuthika. Molema zabani. Asomi. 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 Kanu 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 shomolo ndinda ngayizwi. Ngengayo sho. Kwanu mshilo. Molema tho. Ubani mshilo wathi kumntanayi. Thina siphila kudweleni, thina philaphi mazalwane. Unamba wani kudwele. Ubedwele, ubedwele ufika, ubedwele kuhlale. Mathela baphambi kwethu usiqanga kumncwele kanti umncelanga kuhlale. Abamele bakwazi ukuthetha nawe. Ngoba mandiyeke baba. Bamongameli. Amen. Abantwana bamba ihleka abantwana bamkhulu beyahlekile mina ngifuna nihlekise ngisho ngabantwana bami abantwana bakakhona sebeyazi safa into le bamba baba ngijoka nesitsha bayahlamba nenhlabalele
ukulala komuntu mdala nizitya ngeke xa ufika endweni fika etepini inkomithe ngoba ngicina ngezinto abantu abamebesixa bathele bathi kodwa tata sifundisile noma singabhatyaza thina kodwa ithekile awuphelelanga ebungcweleni ubungcwele burathi bupaka wena budibatha wena nothixo kodwa khona izinto funa xa ubonwa haleluya uphile le hleli kawuthele umongameli wami endlini yami noba singabonwa ngabazalwane ngoba nandazitha kwathi kakukho indweni kungena abazalwane one by one ubengele ayisho nokubele mabasenazini kasabalana lishoka manje kule hayi ninokubele sho lanti ngimoshele kwamazulu nokufika endaweni uvoba zabe amen ba umongameli amen tata kuthiwe kumongameli akuzonga ntoni le kebe besiza kumongameli nje bazizwe ukuthi baya kuphinde bathibela lapha molani bazalwane athi makelela ndikusizo kumonga ama ndifunza nina njani nina ninobele kwini afuna inkoka ndinothule eziko ninokubele kwakukho umntata phaya kwabantwana bango uphumela inkosi kunzima uphumela inkosi mama kunzima ukumntana kulo kuthiwa kuphele nokuzimona uthanakhona umculo nako mtshebeni engaphethe evumangeni ethabeni lakhe uthanda umculo wona nguthatha soba lo mntana wayethi kathula bona umntata ongenayo pha sithunyele edebheni xa kukhona tata uzayipho sesibona ngaye nanku tata le nto ibangekathi ubona la tata ubona into enye la tata yamandela efika emission uphethe into esandleni zomusa Chapter 6 verse 19 basekorinte bokuqala anazina yebo uba umsipha wenu itempile yokungcwele mamelani anazina haleluya umsipha wenu itempile kamoyo ingcwele ngoba umoya ingcwele ungena etempileni emzimbeni wakho akakwazi umoya ingcwele ungena kumdala Mwana mazaba. Eka ngempiko umdala. Umdala akakwazi leya. Kodwa ngalento ndola kwamamela ka. Awufaka lento noma ngeke umvelele. Awufaka iphezulu. Uyifaka phezu kwamakhwapanuka. Awuzama ukuya phezulu. Sekulukuqola. Iphezulu ayizwakala. Mwana mazaba. Kwa awiwacha makwapa watina makwapa umoigwe ufana malono akasalo umoigwe leta wene mtaka mwele mazaba akasalo kumale singafeli singachai singatini hayi sikhathi kuba umwenzele makame nendawo yokutaka anafekile kodwa nawujona anafekile
Nacho lokuthola amathoba amadala. Ngoba zaba umama emdala ufetela abazukulu bakhe anokutala nje ngamazwi kaNkulunkulu lokho kudala. Ngoba zaba ngoba akakwazanga ukuphatha. Kodwa into esincedwe yiyo singethwe ngosicalela ngokungcwele uyenhlambuluke uzihlambulule ube clean. Ngoba zaba azokwazi umoya wayibane lokuhlala. Kalafika umoya wayibane Ngoba zaba ifangeli kina tanga ngevonge baba afili no ifangeli ngoba neAfrika ngomthetha angeke ngithi kuyaye ezulwini kanjani lo uzwe abantu abadala bangcwele ngoba thaba elibadala konhlopheka kangaka baba ihlopheka ibadala lapha uba manje thanga lokuzwa apha ungenayinhloni bengibona ngayibandla khona ngoba ulifundisile ngoba ugcwele ibandla tabani ngabe khongcwele elobandla yanuka Outlaw, I see him trying to I'm not fooling that cover. I'm not there. You don't have Nisha. Put your own day up on a family. I've been going to the board. I've been going to the bed. Banking, no matter what I know. What about one? They're taking better to go to hell. I think you're on a thing. You tell her to go to hell. Now go more. Only. Asa ngombe mbona bana amen wala bakiwe kuchiko bakele mutwe bibi mata eliga kholo mutwe mbona ebutwe ne famani kana wotu kutate kuyo tumuti mjamati na famani unjani lo mama mokheleba yotu anda kutate yamata kidunda kwa lokele mundani ta wayepakuthi unkosikazi gcina umntana sisaba untaba bona nimbona nimjoke TV nje nibona babke basaba untaba wonke ngizela bazaku bazithatha kidini asendo kwatidala ngam nanyaphuma ku akakabuya batabuya ngebuye ngendlela kasembuyi nyanga buya ngendlela Morale makoro ibesi netayo matalani ukungwele ino matalani Hebu tukona nikindo nomsebenzi ngeke mawuniki ivelele sizimbo ngingwele sanu titawungwele ukubasi kufika izinto kodwa ufike izinto nanga thatha imoto kodwa ingwele dite ndathatha imoto wami itsha ngithekela umntwana wami nge-110,000 ukala umncwina wena kavoyiko bayikho naye zathi ngibakakhuphe zanga athi plate ibekawo sithi plate abafuna ama-1000 mabezeka abantu athi plate umuntu usebenza ngumoyindole ngaphakathi morama thaba ngoba umoyindole kuye olawulimpilo yodoni amen benetalo nokuyeza koma kutombathimba ndinako yomvela izomvela asinjalo thina tishumayeli kungcwele umuntu makabe njani kuna ndiyeke njani ayingabe mthetha ayibani baniboni bandeki funda bafo umamako unofiyo elengithanda ukuhlalela uthanda ngantoni ayifuni wena lona nolelo bakhona wena funa ntoni ubana msebenzi wayini nayo thanda indaba phezu uthi ukholwa ukabinda kuthanda nyani Aba kutshelo zomncamile kanti khatsho ke man nithi bazeka kana tho awuyane ngithi ngizala ungene ezithabeni
nolwimi. Umama nolwimi. Akona ngafuna yazi. Ngedawe. Uyinatha WhatsApp. Ndo akakakhulu okhulu undwebile kodwa akakakhulu fanele into zathi sengifuna ushuma ngobona amathaba namathanda agumuleke ngicela ngakufundisa awukaphekwa ngoba into amanje afuna kuphekwa ka ukuthi kodwa inamathele kuwe umnandi ukushumayela uthanda ukushumayela bazalwane kunumber 1. Haleluya. Ubuphumela lo esele kuzoyisuthi yami iphele inehlanga phezulu ngapha ngaphansi makhamenda manje uhlezwe ngami esele kwala ngemini okuthofika encwabini yafonela ukuthatha wathi utalebo ngoba 20 ngokwakho apha mamela intenzeka wabuza ukwazi ngomaphango abantu nje kwathi kwazi uthi ukho dinani phela abangena abantwana dabe dinayishudeni ngoba ingafuna kwisebenzi sokusebenza ngokuthatha kuye ozakuthandazela sebenzisana faith yokho bezokho tuzolala ngikhathi barada Wala, kolestan. Kalsumela kolestan emlibweni. Esala. Kalsumela emlibweni kolestan. Why start testing? Kupheleka abantu. Nendela kugcwele nakubeka kugcwele naqina. Uba niqinile ngahamba. Jawulala kwenye indlu yomnyumisa. Lokoskan. Athoma hlola lapha. Why start? Oh. I'm sure. Let's go. What is that? Hey. What you know? What you put that? What you got for? What I go? She said, woman, you got that yard. What you tell them about Japan, the wool stand. She's going to obey. And with the just no far. Again, I'm going to come. When the young people sudden, but you're not. That's not what I tell you. I'm thinking about money. You get a bit too. Yeah, I do. That's what I no Tatan. But you will not say, you don't Tatan. I need you to be done. I need you to say, Morena, what pool, what dinner. Amen. Don't forget to watch. There are going to be there. The Savior called. Well, I need to come back. I'm nice. Hallelujah. What pool. That can't watch. That can't be temple. You have the temple. I can't temple. The temple is not going to touch. Na falo. Ubaji kiba. Kipuma. Mama. Waongeza na shoprite. Wala shiki dosa. Utulu. Emtembo wona. That's there. That's what I'm talking about. Baadaye ndio mnakoa. Mbona kama asi hapo ndio tunakoa kwa kuleta mtu. Si wenda kati mtu ende kata kwa wale watu. Mama ndo tupe. Evangelista tucheke. Kodo chetuma sio ulalo. Tena fulani chini. Amen. Unasema anazina ukuba umsimba wenu itempile yomoyo ingcwele ongaphakathi kwenu elinaye evela kuThixo nokuba ke aninga benu kuba nathengwa ngexabiso ngeqabiso
Sukusela uThixo ngemisipha yenu nangomoya wenu. Izinto ezisezikaThixo ezo. Sukisani man. uThixo ngantoni? Imisipha yenu. Nangantoni? Nangomoya wenu. Nangomoya wenu. Izinto basasawunade. Moreni bazalwane. Into engamanje uThixo masimthuke. Noma ukhona. Uwamthatha uYesu. uYesu ayifundise. Lithi uYesu. Moreni bazalwane. Akatekisi uThixo. Akafani namuntu akatekisa mina. Kodwa khona indoda engatekisi ngamuntu. uYesu waseNazaretha. Moreni bazalwane. Amen. Ongafani ngokuba ngitshela ngani. Abanye bangothuka. Bazazithe hey no uyakhaya. Angikhaya indlela ukunaka. Nginakhele ukuthi Moreni bazalwane. Ungcwele. To